Þetta er fréttaútvarpið, nú verða lesnar tilkynningar. Nokka fara að sækja um námi. Já. Svona verkfallsfræðin. Þú nærði honum heima. Ónáðum bara í Magnús. Hann hefur gott að því. Gaman að sjá þig. Já. Já, ég er alveg viss að hann myndi örugglega bjóða honum í Magnús. Hann býr hann sjálfur.